Tuini cu hngawngna, liangna, elna pawl hrang exer tuah dan pathum kan zoh ding. Voiin cu hngawngna, darna le kawngna hotan exer siam dan pathum kan en dawn. Cumi lakah a pakhatnak cu hitihin a si. Hi nan kut nan sih ding ih, a tlunah nan khai ding, a hnuai nan thlak sal ding ih, cumi ah voikhat si ih, nikhat ah voi 20 nan ti ding, thlakhat sung nan tuah ding. A pakhatnak cu hitihin in kut in suih ang a, a cungah in khai ang, cuan in thlak leh ding a, cucu voikhat a nia, cuticuan nikhat ah voi 20 in ti ang. Thlakhat chung in ti dawn. Cuan a pahnihnak cu hi vek a si ih, a pahnihnak nan kut a tlunah nan khai ding ih, himi tla voi 20 thotho. A pahnihnak pawh voi 20 tho in ti ang, tihin in ti ṭhin dawn nia thlakhat chung. A pathumnak cu himi a si ih, nan kut hitihin nan kau ding. Nan dar hitin nan kau tikah nan lu kha van nan cau ding ih, hitihin voi 20 nan tuah ding nikhat ah. A pathumnak cu hei hi nia, in dar hitia in kau ve le in hngawng kha a cunglam ah in dak ang. Hiti hian nikhat ah voi 20 in ti ang a, thlakhat chung in ti cuan in ṭha mai ang. Ka video min en sak ṭhin ho cungah ka lawm e. Himi hi Mizo in in tuah sak ve aw tiin request ṭheu ruang ih ka tuahmi a si ih, in hnihsan hlah aw.